Xosh kelipsiz. Sálem, qanday, ne jetsin bekkem doslıqqa. Qaytamız jáne sol biyǵam jaslıqqa. Ótkergen balalıq jıllarım yańlı, kewiller bólener quwanısh hám shadlıqqa. Aq bantigin taǵıp qızlar keledi, qızlar keledi, qızlar, qızlar keledi. Áziz ustazǵa sálem beredi, sálem beredi, sálem, sálem beredi. Tamada Islam xızmet etedi, xızmet etedi, xızmet, xızmet etedi. O, ana mektebim, jalǵız sen ediń, jalǵız sen ediń, sen ediń. Assalawma áleykum, xayırlı kesh. Húrmetli xanımlar, húrmetli mırzalar, húrmetli ustazlar. Qala berse, Nókis qalası 10-sanlı mektepte 1976-jılı qádem taslap hám sol mektep dárgayın 1986-jılı tabıslı tamamlaǵan qızlar-jigitlerdiń 40 jıllıq ushırasıw keshesine xosh kelipsizler! Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmey. Álbette, búgin ustazlardan pátiya alayın dep, olarǵa sálem bereyin dep, ana mektepti mine keshe bayram kúni ájayıp tárizde xabar alıp qayttı, zıyaratlap qayttı, jaqsı sawǵaların berip qayttı. Hám de búgin Merlin restoranında 26-may sánesinde 40 jıllıq ushırasıw keshesin kóterińki keypiyatta baslayın dep turǵan qızlar-jigitler házir sizlerdiń aldıńızǵa kirip keliw aldında. Qol shapatlawlar, ájayıp qollap-quwatlawlar menen Musaev atındaǵı mekteptiń 1986-jılǵı pitkeriwshilerdi qarsı alayıq, kútip alayıq. Marhamat! Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klaslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, janı da jibek jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Qaytıp kelse edi balalıq shaǵım, sizler menen bir mektepke qatnasam, klasstan klassqa birge atlasam, qaytıp kelse edi balalıq shaǵım dep. Mine, búgin 40 jıllıq ushırasıw keshesine xosh kelipsizler. Musaev atındaǵı mektepti 1986-jılǵı qızlar-jigitler ortaǵa kirip keldi. Búgingi ushırasıw keshe múbárek bolsın! Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kewilli, zor, mazmunlı dem alıs tileymiz. Ushırasıw kesheńiz jaqsı bolsın. Házir ustazlar, sizlerdi birazdan soń shaqıraman. Házir jayǵastırıp alayıq oqıwshılardı, pitkeriwshilerdi, biraq onnan aldın Ardaq aǵa, klasskom jigit, Ardaq aǵamız qáne? E, Ardaq apa ma? E, Keńes aǵa ǵoy aytqan Ardaq aǵa dep. Sizge Ardaq dedi tek, oǵan. Ay, endi raxmet, bir jigittiń ornın basıp júrmiz, Qudayǵa shúkir. Jeńis shaqırsam, anıq jigitti shaqırayın endi. Apa menen aǵa otırayıq. Assalawma áleykum, húrmetli yubilyarlar, klaslaslarım, áziz ustazlar, Mine, búgin sizlerdiń arqańızda bunnan 40 jıl aldın úlken bir ómirge qanat qomlap ushqan bir gezdegi biyǵam qızlar, jigitler el aǵası bolatuǵın, el apası bolatın jasqa jetip, mine, siziń aldıńızda turıptı. Mektepti pitkergen bir 30 jıllıq, 40 jıllıq yubileyler, bul, ádette, keshegi kúnimiz benen búgingi kúnimizdiń ortasında bir jaǵınan maqtanısh penen, bir jaǵınan saǵınısh penen eske alatuǵın ótkendi. Sol ótken menen búgindi baylaytuǵın bir úlken kópir. Mine, sol kópirden qádem atlap, bizler búgin jıynalıp otırǵan ekenbiz. Sizlerdiń hár birińizdiń bul ómirde óz ornıńızdı tapqanıńızdı, úlken bir kásip iyeleri bolǵanıńızdı, kóp nársege qol jetkizgenińizdi kórip quwanıp atırmız. Sizlerdiń hár birińiz ul-qız perzentlerdi tárbiyalap kamalǵa keltirdińiz. Búgingi kúnde mazalı-mazalı aqlıqlardıń apası, atası bolıp, olarǵa bir payız-bereket berip otırsız. Men sizlerdiń bársheńizge búgingi kún qutlı múbárek bolsın der edim. Búgingi kúnge erisken hár bir tabıslarıń keleshekte dawamlı bolsın der edim. Sizlerdiń hár birińizge úlken densawlıq tileymen. Biz sonday barlıq nársege iye boldıq, tek endi bizlerdiń bir tileytuǵınımız sol iyelik etken bárshe nárselerimizdiń lázzetin kórip, uzaq jasaw. Uzaq jasaw ushın bizge bekkem densawlıq kerek. Sol densawlıqtı tileymen. Ósirip atqan ul-qız perzentlerińizdiń, aqlıq-shawlıqlarıńızdıń kamalın usı otırǵan qurbı-qurdaslar menen, dos-yaranlar menen, klasslaslar menen, yaru-biradarlar, aldımızdaǵı ustazlar menen birge kórgeymiz. Keshemiz kewilli ótiwin tileymen. Raxmet bárshege. Oy, raxmet. Muǵallimniń til baylıǵı basqasha, ya. Bir qol shapatlawlar bolsın, mine, ustaz apamız. Marhamat, ájayıp tileklerimiz, dawam etemiz, aǵamız. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, áwelem bar, húrmetli jora-joldas, qurbı-qurdaslar. Minekey, jańa Ardaq hámmesin aytıp boldı. Ol aytatın sózdiń ózi qalmadı. Bunnan bir 40 jıl aldın bizler bir ushqan qarlıǵashlar edik. Párwaz etip, sol párwazımızdıń házir qonatın dáwirine kelip turmız. Álbette, hár kimniń ómiri hár qıylı boldı. Sol waqıtta bizlerge ustazlarımız aytıp edi, "Párwazıńız bálent bolsın, qanatlarıńız qaǵılmasın", dep. Qudayǵa shúkir, hámmeniń házir kórip turmız, denimiz saw, bala-shaǵamız aman. Sol ózlerimizdiń iyelegen kásiplerimiz arqasında birewlerimiz húrmetli dem alısqa shıǵıp otırmız. Sol dem alıslarıńızdıń sizler ráhátin kóriń. Sol bala-shaǵańız aldında aman bolıń. Odan qala berdi, usı búgin kelip atqan ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Endi men kóp sózdi ne qılmayman, bir tórt kuplet házir jańa otırıp tilime kep edi, ishim kewlimnen shıǵıp edi, sonı házir men sizlerge oqıp beremen. Endi men shayır emespen. Bolsa bıyıldan baslap mende bir báhárden baslap tuyǵı oyanatın boldı. Bilmeymen, ya muhabbat oyanıp atır ma, bilmedim, biraq onı keshe kollektivimnen bir tórt kuplet qosıq aytıp, sodan berdim. Endi mına klassım qızların kórip, biratala nem oyanıp ketti. Al endi kim bilipti waqıt bunday zımırap ótiwin? Keshe ǵana mektep pitkeriwshileri edik. Mine, búgin otırmız kútip 40 jıllıq ótiwin, qaytıp kelmes mektep kúnleriń. Xalqımızda burınnan kiyatırǵan gáp bar. Bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem ber. Mine, búgin shákirtlerińiz kelip tur. Bári ornınan turıp sizlerge assalawma áleykum dep sálem berip tur. Áy, joralar, keshegidey yadımda, bárimiz birge oynadıq shúllik, at, eshek, futbol hám asıq ta. Keliń, búgin de hámmemiz usı oyınlardı oynayıq ta, qaytıp kelmes mektep kúnleriń. Doslarım, yadıńızda ma mektep kúnleriń? Subbotnik, paxta sbor dep júrgen kúnleriń, Bes tóbede drujba oynaǵan kúnleriń, qaytıp kelmes mektep kúnleriń. Mınaw házir birden jáne tuyǵı shıǵıp atırıptı. Sol waqıtta Júginis penen Altınbay barıp sıǵaladı aynanı. Ishte otır qızlar arqaların sıypalap. Gúlistan menen Gúljahan otır dúrreshini jamanlap, qaytıp kelmes mektep kúnleriń. Qoldan kelgenshe. Raxmet, qol shapatlawlar. Al, húrmetli klasslaslar, qızlar, jigitler, dasturxanǵa marhamat. Ket, qánekey, marhamat. Dasturxanımızǵa, klasslaslar. Xosh kelipsizler. Ustazlar kelip. Aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Dasturxanǵa jayǵasıp alayıq, dasturxanǵa jayǵasayıq. Qánekey, ustazlar, xosh kelipsizler. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın. Kózler quwanısıp, kewil súyinsin. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların. Aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Al, ustazlar, oqıwshılar, pitkeriwshiler, 40 jıllıq ushırasıw keshesiniń qatnasıwshıları, jayǵasıp alamız orınlarımızǵa. Jayǵasıp alamız. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń. Tórt kóz túgel. Aǵa, mına aǵamız telefonǵa túsirip júrgen. Otırıp alayıq, ótinish. Otırıp alayıq, ótinish. Ay, bárekella. Áne, áne, aǵamız. Salamat bolıń. Bárekella. Siz, ay, raxmet. Áne, balalardıń qasında. Mobilografsız ba deymen, á? Jumısıńız keshlew baslaǵan ekensiz, biraq. Otırıp alıń, qáne, ótinish. Otırıp alayıq. Al, demek, húrmetli klasslaslar, húrmetli ustazlar. Mine, házir biz usı bayram shólkemlestiriwshileri Keńes aǵa, Jeńis aǵa menen oylasqan halda, mına biziń xalqımızda danalıq gáp bar, óli sıylaǵan bay bolar, tiri sıylaǵan biy bolar degen xalqımızda danalıq gáp bar. Sonlıqtan mına dástlepki ashılıw máresiminiń birinshi minutın dúnyadan bir ótken adam qayta aylanıp kelmes bolar, jaqsı islerdi etken adam tirilerge teńles bolar dep, marhum aramızdan ketken, jaslay ketken klasslaslarǵa bir arnap basında bir videorolik tamashalaymız. Stop. Ómir dawam etedi, waqıt ótedi, biraq ayırım insanlar boladı, olardı umıtıw múmkin emes. Siz de áne usınday insanlardan edińiz. Miyrimińiz, kúlkińiz hám adamgershiligińiz biz benen qalǵan. Búgin sizdi tereń saǵınısh hám jıllı estelikler menen esleymiz. Allah raxmetine alǵan bolsın. Jibermey tur keyingi rolikti. Keyingi rolikti jibermey tur. Endi, húrmetli klasslaslar, jańa marhum bolıp ketken klasstıń qızları, jigitlerin kórdińiz ekranda. Mına vinitkide bayaǵı túsken súwretlerin kórdińiz. Jayları jánnette bolsın. Jasay almay ketken, kóre almay ketken qızıqların izindegi ómirlik joldaslarına, perzentlerine, ul-qızlarına bersin. Endi bárimizden ótinish, 1 minut ornımızdan turayıq, 1 minut. Sol klasslaslardıń, marhumlardıń ruwxlarınıń húrmetine 1 minut tınıshlıqtı saqlayıq zalımızda. 1 minut tınıshlıq saqlaymız. Jaylar jánnette bolsın. Raxmet. Orınlarımızǵa jayǵasayıq. Húrmetińiz ushın raxmet, klasslaslar. Báribir olar menen birgelikte sizler jaslıqtı birgelikte ótkerdińiz, balalıqtı birgelikte ótkerdińiz. Klassta házirgi barlıq jigitler de solay shıǵar dep oylayman. Bizlerdiń de mine mektebimizdi pitkergenimizge házir bıyıl 21 jıl boldı. Ótken jıl 20 jıllıǵımızdı ótkerdik. Quda qálese, sizlerdiń hám jasıńızǵa jetkeymiz, 40 jıllıqqa jetkeymiz. Klassta bir usınday bir xarakter boladı. Yaǵnıy, qanday lawazımlı shaxs bolsın klassta házirgi kúnde, qanday dárejege jetken bolsın, báribir sol bala gezdegi, mekteptegi sol jigit, sol qız bolıp kóz aldıńa kele beredi. Házillerde klassta hesh qashan shegara bolmaydı, aǵayinler. Sonıń ushın klass kishkeneliginen baslap birgelikte tálim alǵan, birgelikte top tewip oynap ósken. Endi, húrmetli oqıwshı jaslar, húrmetli miymanlar, taǵı da LED ekranǵa qaraymız. Shólkemlestiriwshiler tárepinen tayarlanǵan videoroligimizdiń izin tamashalaymız. Marhamat. Qıyaldaǵı ármannıń shegi, esten ketpes balalıq lebi. Qanday jaqsı doslardıń kóbi, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarıńnıń barlıǵın ańlap, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti otar, muhabbat dep dártleriń tutar, tańlarıń atar, kúnleriń batar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Degeniń súyer taw bolsın, dushpanıńa qarsı jaw bolsın, dos kúnine doslar saw bolsın, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Ketkenim bar abaysız qulap, kúlgenimde ishimnen jılap, doslarımnıń barlıǵın ańlap, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Geyde sezimler júrekti utar, muhabbat dep dártlerim tutar, tańlarıń atar, kúnleriń batar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. Kúnleriń batar, tańlarıń atar, ómir ótip baratır áste. Quwanısh demlerdi saqlaymız este. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Dos xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslar, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. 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 Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi. Qol shapatlawlar bolsın! Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım, aytayın jıynalǵan kewil sırlarım. Klass basshımız Abdullaeva Arzıgúl apamızdı mirát etemiz. Shunıgúl apa hám de Asiya apalarımızdı, ustazlardı mirát etemiz. Klass basshısı Abdullaeva Arzıgúl apa, Shunıgúl apa, Asiya apalarımız. Ustazlar, keliń ortaǵa. Ustazlar, marhamat. Ánwar shashlarıńa gúller taqqanday, bir músinshe sawǵa ushın soqqanday, táriypke til jetpes aqlımdı aldı, meni sol yar ıshqı otına saldı. Ey, názánin sánemler. Demek, ustazlar, klass basshıları, marhamat, mine, shákirtlerińiz sizden bir jaqsı, ájayıp tilek, niyetlerdi esitejaq. Mine, arasında hajı anamız da bar. Tilekler, niyetler qabıl bolsın. Marhamat, ustazlardan. Assalawma áleykum. Musaev mektebin 1986-jılı pitirgen oqıwshılarım. Sizlerge klass basshı bolǵan ekenmen. Dayım, minekey, sol aradan sonshama jıllar ótip, mine, 40 jıl bolıp qalǵan eken. Mına berip atqan 40 jıllıq merekeńiz qutlı bolǵay. Hámmeńizdiń júzlerińizden kúlki ketpegey. Sol waqıttaǵı oqıwshılıq kúnlerińiz, sol waqıttaǵı túrlerińiz bizlerdiń yadımızda qalǵan. Biraq ózgermepsizler, bárińiz hám jaynap-jasnap júrsizler. Qudayım sol jaynap-jasnap júre bergeysizler. Balalarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń qızıqların kórgeysizler. Qudayım shawlıq hám kórgeysizler. Solardıń qızıqların bárqulla kórip júre bergeysizler. Minekey, bizler de birtalay jasqa jasarıp qaldıq sizlerdi kórip. Qudayım, mına 40 jıllıqlarıńız 50 jıllıqqa ulassın, 60 jıllıqlarǵa ulassın. Qudayım, hámme waqıt usınday ushırasıwlarıńız máńgilik bolsın. Raxmet mirátlerińizge. Assalawma áleykum, oqıwshılarım. Jańa viynetkalarıńızdı kórip, jas waqtındaǵı dáwirińizdi de kórip, ózgermegensizler, kóbińiz ózgermegensiz, kóbińiz ózgergensiz. Mına qaytıs bolǵan marhum oqıwshılarımnıń jayları jánnette bolsın. Ilayım, solardıń topıraqları torqa bolsın. Mına tiri bolıp arańızda bolǵanda qanday jaqsı. Minekey, balalarım, qızlarım, minekey, sol dáwirlerde endi qanday muǵallim bolǵanımızdan bilmeymiz, biraq baqırdıq pa, ya bir jaqsı boldıq pa? Mine, raxmet, bizlerdi sıylap, tawıp alıp, minekey, Jeńis izlep tawıp aldı. Muǵallim, mına jaqta ekensiz ǵo dep. Jeńis tappaǵanda qap qoyatın edim, biraq. Awa. Minekey, sizlerge raxmet, húrmet etkenińiz ushın. Bizlerdi sıylasańız, Quday taala sizlerdi sıylasın. Birińiz mıń bolsın. Mına úylerińizde bala-shaǵańızdıń amanlıǵında bas bolıp, qızlar, shańaraǵıńızdı gúllendirip otıra beriń. Mına ullarıńızdıń, qızlarıńızdıń qızıqların kóre beriń. Mına Arzıgúl aytqanday, sizlerdi oqıtqan waǵımda jańa universitetti pitkerip kelgen waǵım edi. Arıq qız edim, ya? Ap-arıq bolıp otıratın edim. Mine, házirgi waqıtta, endi házir mine 70-ke shıǵıp atırman. Mine, qansha waqıtlar ótip ketti. Bizler qartaymay kim qartayadı? Mine, sol aytqanday, hámmeńizge baxıt, áwmet, dáwlet tileymen. Densawlıq, главное. Assalawma áleykum, húrmetli, qádiri bálent, qádirli meniń shákirtlerim, minekey, jetkenshekler. Sizlerdiń hámmeńizdi kórgenime quwanıshlıman. Sizlerdiń hámmeńizdiń, qansha waqıt ótse de, ustaz bizlerdi tanıysız deydi ǵoy. Báribir túrlerińiz, kózlerińiz, júzlerińiz, qılıqlarıńız, hámmesi yadta qaladı. Raxmet, sıylap atırsızlar. Mına shólkemlestirilgen jigit-qızlarǵa raxmet. Azamatlar, saw bolıń. Hámme waqıtta mına qosılǵanlarıńız benen qosılıp qartayıp, jaqsı kún, quwanıshlarıńız kóp bolsın. Qızlarım, baxıtlı bolǵaysızlar. Qosılǵanlarıńız benen qosılıp qartayıp, sol baxıtlı, dáwletli, malı, perzentli bolıp, jaqsı kúnlerińizdi kórisiw nesip etkey. Ustaz bul kóp waqıttı talap etetuǵın, tigiwshi bolǵanımda, sol kúni kóylegin tigip kiygizip jiberip, raxmetin alıp, quwanǵanın kórip keter edim. Sonda universitette oqıǵanımızda aytatuǵın edi: "Sizlerdiń miynetińiz kóp haqtı jetedi, jemisin beredi", dep. Raxmet kóp-kóp. Mine, jemisin kórip quwanıp otırman. Baxıtlı bolǵaysızlar, ónip óskeysizler. Sizler kishkene ǵana náwsheler edińiz. Hár qaysıńızǵa birewińiz suw kerek edi, birewińizge jaqsı gáp kerek edi, birewińizge sol qattıraq baqırıp, qattıraq sóylew kerek edi. Qattıraq sóylegen bolsamız, keshirersizler. Endi hádden tıs erkeletip jibergen bolsam, onı da keshirińler. Hámmeńizge densawlıq, kúsh-quwat, amanlıq. Allajanım, sizler ata-anańızdıń aldında saw bolǵaysızlar, ata-anańız sizlerdiń aldıńızda saw bolsın. Mına ósirip atırǵan náwshelerińiz baxıtlı bolsın. Solarǵa kerek waqtında suwın beriń. Kerek waqtında jaqsı sózińizdi aytıń. Sizlerden de bir baxıtlı, jaqsı bir keleshekte sizlerdiń mártebelerińizdi biyik qılıp, atlarıńızdı aspanǵa kóteretuǵın jaqsı-jaqsı ul-qızlar tárbiyalawıńızdı tilep qalaman. Hámmeńizge kóp-kóp raxmet, minnetdarman. Sizlerdiń hár birińizdi jaqsı kórip qalaman. Baxıtlı bolıńlar. Ákeniń miyriminen ustazdıń qatallıǵı abzal dep Saadiy Shiraziy aytqanday, sizler hesh qashan qatal bolǵan emessiz. Mine, ózim muǵallim bolǵannan keyin bir nárseni uqtım. Bizlerge muǵallimler, siz qattı sóylemedińiz, bizler sizlerdi qattı sóylewge májbúr ettik dep oylayman da, sizler qayta bizlerdi keshiriń. Al endi, húrmetli ustazlar, bizlerdiń bir awız sózimizdi sındırmay kelgenińizge, bizler menen quwanıshımızdı bólisip atqanıńızǵa, bizler 1986-jılı Ayıpbergen Muwsaev atındaǵı mektep pitkergen 10-qaraqalpaq klası shın kewilden minnetdar. Endi oramal ton bolmaydı, jol boladı degen, toyǵa kelgen adamdı qurı awız qaytarmaydı. Sol bizden kishigirim sawǵanı qabıl etseńiz. Qol shapatlawlar bolsın ustazlarǵa. Marhamat. Ustazlarǵa ájayıp sawǵası, klass basshılarına. Ay, bárekella. Ay, bárekella. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klaslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, túyelgen júzleri ay Endi, húrmetli klasslaslar, sizlerdi bir 10 minutqa qozǵayjaqpan. Ustazlar ortaǵa shıqqannan paydalanǵan halda bárimiz bir súwretke túsip jibereyik. Klasstıń qızları, jigitleri, keliń ortaǵa. Jigitler, stulchikler tayarlap, otıratınlar otırǵızıp, turatınlar turıp, usı jerde klasslar, mine, klasslaslar, qızlar, jigitler, ustazlar menen bir súwretke túsip alayıq. Fotograf aǵamız, keliń. Yaqshı, yaqshı. Miras. Al, Nurjamal apa. Nurjamal apa bir minnetdarshılıǵın bildirmekshi. Ustaz atańnan ullı degen. Awqattı ustazsız jemeń. Ustazday qádirli bolaman deseń, júregińde ustazdı saqlań degen. Qáne, shapalaqlar! Ay, bárekella. Salamat bolıńlar. Jabayıq. Al, bir súwretke túsip alayıq, qáne. Al endi, doslar, Maqpal shou balet toparı qızları oynaydı ayaq oyınǵa. Búgin mine 40 jıllıq ushırasıw keshesiniń qatnasıwshısı Sharapat aǵamızdıń atınan oynaydı. Marhamat, Sharapat aǵamızdıń atınan Maqpal shou balet toparı qızları. Yar sana Shúkir eteyin Allaǵa, shúkir eteyin Allaǵa, bir yara kózim tústi, jańa keldim bul baǵıńa, anawra kózim tústi. Waqtıń etip tur yarım, bir kamala etildiń, biziń bilen maydanda-ya márt oynadıń, utıldıń. Wáde etken kel yarıma, anawra kózim tústi. Bilmes márttiń qádirin, bilmes márttiń qádirin, námárt ishi milletdur. Sóyler sóziń dur bolsın-aw, dur bahası qımbatdur. Sańa kim ashıq bolsa, shın haqıyqıy himmetdur. Ash qoynıń ne kereyin-aw, qoynıń ishi jánnetdur. Jánnetke kirgen ólmes-aw, sayrana kózim tústi. Aw, qızlardıń qanı senseń, qızlardıń qanı senseń, jupsa shıǵar basıńda, baq seyline kelipseń-aw, qır kámizek qashıńda. Qızlar yuldız, sen aysań, tuwıp meniń dushımda, men sańa ashıq boldım-aw, áyni 15 yashımda, baǵımda taza pisken-aw, rayxana kózim tústi. Qol shapatlawlar bolsın, xoshametler bolsın. Búgingi usınday 40 jıllıq ushırasıw keshesin óziniń ájayıp qosıqların atqarıw ushın ortamızda dostımız bar. Ájayıp hawaz iyesi, qaraqalpaq estrada qosıqshısı Ilyas Baltabaev miymanda. Marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, xosh kelipsizler. Búgingi mektep pitkergenlerińizge 40 jıl bolǵanları menen qutlıqlaymız. Bársheńizge kewilli keypiyat, jaǵımlı ish-kúy tileymiz. Ájayıp qosıqlar, sazlarımızdı sizlerdiń húrmetlerińizge arnaymız. Lirikalıq namalarımız benen jáne de búgingi bayram keshesin dawam etemiz. Marhamat. Ínjılǵan qálbińdi túsinbes bende, ish etim tırnayman hár kúnim túnde. Túsinbe, kewlimde qaldıń-aw sen de, tek únsiz dártimdi tıńlaydı dárya. Túsinbe, kewlimde qaldıń-aw sen de, tek únsiz dártimdi tıńlaydı dárya. Sezimniń imarat kótergen waqta, sensiz men gezermen endi sol baqta. Bir ózim bararman dárya boy jaqqa. Sebebi dártimdi tıńlaydı dárya. Bir ózim bararman dárya boy jaqqa. Sebebi dártimdi tıńlaydı dárya. Baǵlarda jalǵızlıq toyların toylap, Májnúnler qol siltep dostım dep saylar. Ústimnen kúlgendey búlbiller sayrar. Tek únsiz dártimdi tıńlaydı dárya. Ústimnen kúlgendey búlbiller sayrar. Tek únsiz dártimdi tıńlaydı dárya. Ey, tek únsiz dártimdi tıńlaydı dárya. Jáne de dawam etemiz. Ájayıp lirikalıq qosıqlarımız, valsler dawam ete beredi. Marhamat, qáne, kettik. Bayramlarıńız bayramlarǵa ulassın. Joldas aǵaǵa húrmetine. Svetler óshireyik pa? Qıslar keler meyli ketkeni menen, báhársiz qaytpaydı kútkeni menen. Quslar keler meyli ketkeni menen, báhársiz qaytpaydı kútkeni menen. Quslarǵa qol berip yar kelmes biraq, qayǵırıp azaplar shekkeni menen. Quslarǵa qol berip yar kelmes biraq, qayǵırıp azaplar shekkeni menen. Ózgerse pasıllar izleymen seni, hár alǵan demimde sózleymen seni. Ózgerse pasıllar izleymen seni, hár alǵan demimde sózleymen seni. Quslarǵa qol berip keler me dep men, kóllerdiń boyında esleymen seni. Quslarǵa qol berip keler me dep men, Ámiwdiń boyında esleymen. aldıń. Júrektiń tınıshın biysoraw aldıń. Qumsap jamalıńdı uyqıdan qaldım. Júrektiń tınıshın biysoraw aldıń. Suwsız qalǵan keme yańlı ǵáripmen. O Láyli, basıma ne kúnler saldıń? Suwsız qalǵan keme yańlı ǵáripmen. O Láyli, basıma ne kúnler saldıń? Jetinshi dúrkinde irkilgim keler, súrmedey qasıńa súrtilgim keler. Jetinshi dúrkinde irkilgim keler, súrmedey qasıńa súrtilgim keler. Ashıqlar baǵınan aralap birge, ózińe arnap men gúl tergim keler. Muhabbet baǵınan aralap birge, ózińe arnap men gúl tergim keler. Ózgerse pasıllar, izleymen seni. Oynaǵan el qollarıńız talmasın, bayramlarıńız bayramlar bolsın. Qáne, yoshımız. Hop! Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsı qız, perishtem meniń, júregimniń tán iyesi. Bolmaǵan sadıqlı bir yar, óziń bolǵıl úyim biykesi. Qońsı qız, perishtem meniń, júregimniń tán iyesi. Bolmaǵan sadıqlı bir yar, óziń bolǵıl úyim biykesi. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Sen kelseń, baǵımnıń gúli ashıladı shámen ishinde. Muhabbatım tek seniki, óziń bolǵıl úyim biykesi. Sen kelseń, baǵımnıń gúli ashıladı shámen ishinde. Muhabbatım tek seniki, óziń bolǵıl úyim biykesi. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Shaqara qáne. Hey, hop, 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 hop. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Dawam etemiz, marhamat, jáne de. Bárshe Musaev mektebi pitkergen, 86-jıllar pitkergenlerine, húrmetlerine, bárshe miymanlarımız húrmetlerine, qáne. Yoshıń, hey! Hop! Wah, wah, hey! Hop! Hop! Ermay ashıǵım ózim, ey, ashıq qalsa bolmas. Júregi bar kúymes, ey, gelbirey, hargiz gelbirey. Hargiz boy, boy, hargiz gelbirey, hargiz gelbirey, hargiz boy, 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 hargiz boy, boy, hargiz gelbirey, hargiz gelbirey, hargiz boy, boy, hargiz boy, boy. Dawam etemiz jáne qazaqsha ájayıp benen. Kettik, kettik, qáne. Hop, sekirip, sekirip. Awılıńa aǵayin keldik deymen-ay, sálemimdi sińdirge berdik deymen-ay. Awılıńa aǵayin keldik deymen-ay, sálemimdi sińdirge berdik deymen-ay. Kúmisim bar-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózimnen ashıp jumǵan-ay. Shiyzat zarım-ay, Bekzat zarım-oy, Shiyzat bolıp awılıma kelip jatqanım-ay. Osındayda erkesiń, osındayda-ay, qıya kórsem awılǵa qosılǵanday-ay. Basqa awıl sulıwın ne qılayın-oy, talshıbıqtay buralıp sen turǵanday-ay. Kúmisim bar-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózimnen ashıp jumǵan-ay. Shiyzat zarım-ay, Bekzat zarım-oy, Shiyzat bolıp awılıma kelip jatqanım-ay. Bekir deymen, jeńgeshe, Bekir deymen-ay, osındayda kóńildi kóter deymen-ay. Osındayda kóńildi kótermeseń-ay, oynaǵanıń, kúlgeniń bekir deymen-ay. Kúmisim bar-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózimnen ashıp jumǵan-ay. Shiyzat zarım-ay, Bekzat zarım-oy, Shiyzat bolıp awılıma kelip jatqanım-ay. Raxmet, saw bolıń, raxmet. Maqpal shou balet toparı qızları oynaydı ortamızda. Marhamat. Marhamat, Maqpal shou balet toparı qızları. Jantıraqıp saz etken, qayırlaw berip naz etken, hár nazında gúlpáriyi, qıs toqsanda jaz etken, hár nazında gúlpáriyi, qıs toqsanda. Ullı toydı baslasın, ay, at jibersin bayraqqa. Ullı toydı baslasın, aw, at jibersin bayraqqa. Aq appaq yubka buda, shashbawları shashaqlı, shashaǵı tolǵan monshaqlı, qıpshaq belli, keń qushaqlı. Kewlinen-aq ayttı qız, atı ozǵanǵa tiyemen. Jalǵız nashar basımdı aq bayraqqa tigemen. Jalǵız nashar basımdı aq bayraqqa tigemen. Aq appaq yubka buda, shashbawları shashaqlı, shashaǵı tolǵan monshaqlı, qıpshaq belli, keń qushaqlı. Atıń bolsa baǵasań, jandı otqa jaǵasań. Atı ozǵan jigitlere sulıw qızdı alasań. Atı ozǵan jigitlere sulıw qızdı alasań. Qarabay qalmas edi, bay shıǵarıp alǵashan, gúldir-gúldir islesin, suwlıqların tislesin. Ay degende awzı bar, kún degende kózi bar, toyǵa keldi altı qız, at kótermes nazı bar, baslanajaq tamasha, keliń qáne, toy basla! Qol shappatlawlar bolsın, Maqpal shou bala topar qızları. Ustazlardıń, olardıń tuwrı jolı menen, pátiyaları menen, qala berse, mine, shólkemlestiriwshi aǵalarımızdıń, sizlerdiń eń baslısı, basımız biriktirgeni dasturxan. Quda qálese, 50 jıllıǵıńızda da qatarıńız azaymay, bárimiz tolısıp, birgelikte xızmet etip júre bereyik. Endi, doslar, birinshisi azlı-kem bir nominaciya boyınsha klasslaslarǵa sawǵa tapsıraman, onnan keyin naqıl-maqal oyının oynaymız. Ekranǵa qaraymız, dıqqat etiń. Birinshi nominaciya, birinshisinen baslaymız. Birinshisinen baslayıq, eń birinshisinen baslaymız. Aha, eń birinshisinde. Al, erte úylengen jigit klassta. Birinshi úylengen jigitke sawǵa. Assalawma áleykum, aǵa. Atıńız kim, aǵa? Iqlas. Iqlas aǵamızǵa qol shapatlawlar. Boydaqlıq penen eń birinshi xoshlasqan Iqlas aǵamız. Mine, sizge sawǵa. Otıra berińiz. Otıra berińiz. Tak, keyingisi. Keyingisine ótemiz. Prichyoskası eń jaqsı bir erkek. Kim? Búgingi bayramǵa ózgeshe tayarlanıp kelgen. Prichyoskası eń jaqsı bir erkek. Jeńis aǵa ma? Jeńis aǵa, keliń, Jeńis aǵa. O, Jeńis aǵa. Mektep muǵallimi, fizbos, zamdirektor. Mine, zor bolıp tayarlanıp, shólkemlestiriwshi. Jeńis aǵa, awa, usılay, mine. Jeńis aǵamızǵa. Mine, bul sizge sawǵa. Prichyoskası eń jaqsı erkek, er adam. Salamat bolıń. Ya, keyingisine ótemiz. Eń birinshi shańaraq qurǵan qız klassta. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Atıńız kim? Írısgúl. Írısgúl apamızǵa qol shapatlawlar bolsın. Salamat bolıń. Eń birinshi shańaraq qurǵan qız. Tak, keyingisi. Qızıl kóylek kiyip kelgen bir adam bar ma? Qızıl kóylek. Keliń, keliń. Qızıl kóylek kiyip kelgen. Assalawma áleykum. Al, oń bolsın. 40 jıllıq qutlı bolsın. Bul sizge sawǵa. Raxmet, ornıńızǵa. Qızıl kóylek kiyip kelgen bir adam. Tak, keyingisi. Klasstıń qızına úylengen jigit bar ma? Qáne? Qáne, qáne? O, salamat bolıń. Raxmet, salamat bolıńlar. Bay, bay. Kel, kel, kel. Awa, bul sizge. Házir jáne birewin alıp keleyin. Molodec. Molodec. Klasstıń qızına úylengen. Ne, siz ekewi me sizde? E, sonday ma? Jigit kelmey qaldı. E, sonday ma? Sveta, birinshi muhabbatı, Biraq basqa jigit úylenip ketti. Gúlistan ekinshi muhabbatı, biraq házirgi waqıtta semya. Waybay, raxmet. Bul sizge, toqtap turıń. Siziń kúyewińiz kelmedi, ya? Toqtań, sizge qaytadan bir sawǵa beremen. Ketip qalmay turıń, ketip qalmay turıń. Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq Mine, baxıtlı bolsa, klasstıń qızları baxıtlı bolsın dep klasstıń qızına. Beriwimiz kerek edi, biraq. Salamat bolıń. Raxmet. Klasstıń balasına shıdap júrgeni ushın ba, qanday sonda? Mına Gúlistandı alıp qashqanda qattı qızıq boldı da. Klasstıń balaları bári Gúlistannan qorqadı. Sebebi ol klassta староста boldı, и серьёзный, отличница, ещё universitette matematikada oqıp atırıptı. Klasstıń balaları eń keyinde úylenbey qalǵan balalar, jańaǵı Altınbay edi. Klasstıń balaları bári alıp qashqan ǵo. Biraq kimge alıp qashıp baratqanın bilmeydi da. Gúlistan mashınǵa otırǵan, давай degen, otırǵan. Biraq aylanıp, aylanıp, seni alıp qashıp baratpız degen ǵo. Kimge degen? Bılay qaraǵan, ananıń qatını bar, bılay qaraǵan, mına qatını bar. Eń keyinde, boldı, túsinikli, давай, ayda mashınǵa degen ǵo. Áne, házirgi kúnde aqlıqları bar, kóz tiymesin. Aqlıǵınıń toyında xızmet ettik. Qol shapatlawlar bolsın. Sizlerdi, klaslaslarım. Kóp eken arada, ya? Gáp joq, gáp joq. Sol klasstıń qızların oylap júrgen jigitlerge raxmet, ey. Biz jigitlerge bir qol shapatlawlar bolsınshı. Молодцы. Так, keyingisi. Ayaq kiyim razmeri boyınsha eń úlken bir adam bar ma? 45-razmer. O, aǵamız. Assalawma áleykum, aǵa. Atıńız kim, aǵa? Farxat aǵamızǵa qol shapatlawlar bolsın. Ayaq kiyim razmeri boyınsha eń úlken. Way, молодцы. Так, keyingisi. Kóp balalı áke. Kóp balalı áke. Kóp balalı áke. Sizde, ya? Kóp balalı áke. Qansha Allanıń bergeni? Allanıń bergeni qansha? Tórtew. Tórtew. Bes, altaw. Aha, молодцы, bul sizge. Raxmet, salamat bolıń. Raxmet, raxmet. Qol shapatlawlar bolsın. Kóp balalı áke. Так. Keyingisi. Qosıq ayta alatın bir adamǵa men Nurjamal apanı shaqırayın ortaǵa. Klassqa qosıq jazıp kelgen eken. Nurjamal apa klassqa qosıq jazıp kelgen eken. Nurjamal apanı shaqıramız ortamızǵa. Nurjamal apamız qosıq tayarlap kelgen. Shaqırayıq. Nurjamal apamız. Al, sizge usı nominaciya. Marhamat, Nurjamal apamız. Qádirli klasslaslar, jaqsı otırıpsız degen úmittemiz. Búgingi kúnimiz jaqsı ótsin. Men shayır emespen, baǵana Jeńis aytqanday. Tek ruchkanı alıp, bir tórt qatar qosıq jazdım. Ruxsat bolsa, oqıp bereyin. Ey, áziz qádirdanlar, klasslaslar, bárimiz de úlkeyip boldıq danalar. Shúkir eteyik Allaǵa, jıynalıp quwanıshqa bólingen klasslaslar. Awa, aramızdan erte ketkenler, bári de jaqsı edi, perishteler. Qoldan ne keledi, bendeler, kóne beremiz, kóre beremiz, klasslaslar. Eń aldı ketti Eliwbay, onnan soń pidayı Erkinbay. Atpa-at ayta bersem qayǵı basar-ay, bárińizdi esleymiz, umıtpaymız, klasslaslar. Tiri tirishiligin etedi, waqıt zımırap ótedi. Ul-qızlarımız óz jolında ketedi. Tez-tez kórisip, qushaqlasıp turayıq, klasslaslar. Búgingi kún ómirde umtılmas. 50-60 jıllarǵa aman bolsın bas. Qatarımız azaymasın, jegenimiz as. Birge tez-tez kóriseyik, klasslaslar. Jigitlerimiz bári arıslanday, qızlarımız quyıp qoyǵan quymaqtay. Bir-birimizdiń kewlimizge qarayıq azǵantay. Hesh kim hesh kimnen kem emes, klasslaslar. Bárimizde shańaraq bar baylıǵımız. Perzentler, aqlıqlardıń toyın toylaymız. Bir-birimizdi kórgen waqıtta, klasslaslar, waqıt tawıp, irkilip sorayıq, klasslaslar. jáne bir márte qutlı bolsın. Ortamız tolıp tassın. Bárińizdi shın kewilden jaqsı kóremen, klasslaslar! Nurjamal apamızǵa qol shapatlawlar bolsın. Klasslaslarım, saǵınıshlar. Raxmet, salamat bolıń. Ekran, raxmet, Miyras. Ekran, raxmet. Al endi, doslar, jáne de úsh sawǵanı nominaciya boyınsha awızsha aytıp tapsıraman hám de onnan keyin ana úlken sawǵalarımızdı ortaǵa, Quda qálese, ózlerińizdiń dáwirińizdegi 80-, 90-jılǵı xit qosıqlarǵa oynaymız. Demek, mına sawǵanı beremen. Mına sawǵanı turmısqa shıqqalı beri kúyewiniń atın bir márte de aytıp kórmegen hayalǵa. Bar ma? Turmısqa shıqqalı beri kúyewiniń atın bir ret te aytıp kórmegen hayal. Siz be? Oy, molodec. Kim dep shaqırasız? Papası deymen. Papası dep shaqıradı eken. Qol shapatlawlar bolsın, mine. Papası dep shaqıradı. O. Jáne keyingi. Mına sawǵanı beremen. Kúyewi úyine bir háptelep kelmese de izlemeytin hayal bar ma? Siz be? Вообще izlemeysiz. O, molodec. Gáp joq. Júre beredi. Aralda júre beredi. Qay jerde júrse de báribir. Главный, aman bolsa boldı deysiz, ya? Молодцы. Gáp joq. Qol shapatlawları bolsın. Так. Sońǵı sawǵamız. Mına sawǵa boladı. Mına sawǵanı beremen, soraw qılaman, yaǵnıy завтрак degen sózdiń qaraqalpaqshası qanday? Áne. Áne, o, mine, Ardaq apamız. Ardaq apamız, ustaz apamız birden ayttı. Qanday? Tańǵı halqas. Tańǵı halqas, azanǵı shay halqas. Завтрак degen sóz. Raxmet, Ardaq apa, salamat bolıń. Raxmet. Doslar, bul birinshi oyınımız edi. Endi jańa usı 20 jıllıq ushırasıw keshesin men sol sırtta turǵan aǵalarımızdı, sáwbetińizdi bólgen bolsam, keshirim soraymız. Ishke shaqırtıp aldıq, Jeńis aǵa, Keńes aǵa arqalı. Sebebi jańaǵı nominaciyalar hámme bar waqıtta kerek edi. Yarımı sırtta júrgen gezde ol nominaciya uqsamay qalatuǵın edi. Raxmet, 40 jıllıq ushırasıw keshesi zor ótip atır dep oylayman. Qol shapatlawlar bolsın taǵı bir márte. Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Endi jańa klasstıń qızına turmısqa shıqqan, klasstıń balasına turmısqa shıqqan qız, ana apamız ayttı ǵoy qızıqlı waqıyanı da. Sonday waqıyalardı yadımızǵa túsirip tura bereyik ta. Búgin ushırasıw keshesinde bir mekteptegi qızıqlı waqıyalardı. Házir awqat tartqan waqıtta solar boyınsha bir eslep, kamerada qaladı ǵoy, mine, aǵamız bar, mine. Kúni menen siziń pamyatińiz tolıp qalmadı ma telefonnıń? Kúni menen túsirip atır, mine, aǵamız. Al, apam, bir zat aytajaqsız ba? Qızıqlı waqıyalar bolsa aytıp turamız birazdan soń. Jeńis aǵa, sizden bolsın, ya, Jeńis aǵamız bir qızıqlı waqıyalardı eslep. Endi góne Musaevta bizler beri jaqta kishkentay klassta oqıytın edik. Sonda bir múyeshinde shkaf turatın edi. Aynası bar, sóytip mına jaǵında pesh turatın edi. Sonda zvonoktıń waǵında házillesip Nurjamaldı shkaftıń ishine kirgizip, sırtınan ildirip qoydıq ta. Zvonokta kúlip otırmız endi, balalıq ǵo. Sonda qarasaq, ana házirgi statuyalar bar ǵo, sonda dep qalǵan ıssı maydıń ishi. Baxtiyar, yadıńda ma? Ekewimizdiń ishine kirgizgen. Sonday waqıyalar hám bolıp edi. Nurjamal, tastıyıqlaysań ba? Tastıyıqlayman. Jeńiske kúshim jetpedi, shkafqa salıp qapısın jawıp tastadı. Hámme otırıptı, hesh kim járdemlespedi. Hámme qızıqqa qarap otırdı. Sonda men bir dostım aw qoy dep aytpadı. Soń men úndemey tura berdim. Muǵallim kirdi, hámme otırıptı. Keyin uyaldı ma, Jeńistiń ózi ashıp, men shıǵıp ornıma barıp otırdım. Biraq qızıq boldı. Endi ol bizlerde balalıqta oyınımız, bir jaǵınan jańa muhabbatımız degendey boldı ǵoy bul. Birinshi muhabbatımız. Házir Nurjamal apa, siz de muǵallimsiz ba? Siz de ustazsız, ya? Solay ma? Ustaz, muǵallim. Qanday sabaqtansız? Русский язык, tárbiya, воспитание. Молодец, молодец. Siz qanday sabaqtan? Negizi orıs tili ádebiyatı edi, ol bir jerde qalıp qoydı. Sóytip filosofiya ilimleri kandidatıman. Filosofiyadan beremen. Jemegen boǵıń joq degendey, ideologiya menen baylanıslı oǵada kóp sabaqtan beremen. Bir gezde mektepte tariyxtan hám sabaq berip, Qaraqalpaqstan Respublikası boyınsha jıl muǵallimi bolǵanman. Biraq tariyx oqımaǵanman, lekin oqıtqanman. Mine, barlıǵı sol til baylıqqa, shaqqanlıqqa baylanıslı. Mine, ustazlar kóp eken aramızda. Ha, marhamat. Men de fizika páni muǵallimi. Moynaqta isleymen, 18-sanlı mektepte. Mına, muǵallimler ushın aytıp atırman da. Endi bir qızıq waqıya bolatın edi. Burın bizler jetinshi klass waqtımızda náwbetshi bolatın edik ta, klasstı juwatın edik, dejurnıy. Sol waqtında mına bizler menen dejurstvoda Altınbay, keyninen Eliwbay, jáne kim? Qonıs bar edi, Qonıs. Dejurstvoda bizlerge kómeklesip, balalar partanı kóteredi, suwımızdı ákep beretin edi ǵoy. Sóytip bizler poldı juwayıq dep atsaq, balalar bizlerdiń paltomızdı teris awdarıp alıp kiyip qashıp ketedi da. Bizler sol paltonıń izinen kiyip qaytatın gez keldi ǵoy. Qaytayıq desek, palto joq. Jańaǵı paltonı kiyip alıp, bular mektepti aylanıp qashıp júripti da. Sonday qızıqlarımız boldı. Birese sipseni alıp qashadı basqa klasstıń balaları da. Ol sipseniń izinen quwamız. Sonday qızıqlar boldı. Raxmet. Qol shapatlawlar bolsın. Endi ol waqıtta ja Nurjamal apa shkafqa tıǵıp tasladı dep atırsız, siz aytıp atırsız, paltomızdı kiyip qashıp ketedi dep atırsız. Ata-analardı shaqırıp keliw degen zatlar joq, ya, ol waqıtta? Joq, ya? Al, Ardaq apa. Bir zat esime tústi. Men, negizi bizler 9 jıl A, B klass bolıp oqıp edik, keyin 10-klassta qosıldı da. Onda da toǵızınshı-klassta ne ushın desem, «Мёртвые души» degen bar edi, durıs pa? Sóytip 10-klassta ol ashılıp qalǵan ǵoy. Hár klassqa 25-ten jetpey, sóytip 42 adam bolıp pitkerip oqıp edik. Ne nárse esime tústi, baǵana ata-analar ma degende, meni qattı jaman kóretin balalar bar edi da klassta. Ne ushın degende, házir toqtap tur. Eki Abdramanov bar edi, eki Jamuratov bar edi. Meniń úy jaǵımda sabaqtan qashatuǵın, ekkige oqıytuǵın balalar edi da. Sóytip bir kúni aytadı, Baxtiyardıń aytıp júrgeni, «Ardaq, sen sonda bizlerdi mamalarımızǵa barıp satıp ketetin ediń, ya?» deydi. «Haw, qashan kórippen men seniń mamalarıńdı, qashan jalap ettim?» desem, «Onda nege Ardaq keldi dep bizlerge urısatın edi?» deydi. «Jinnimiseń?» dedim. Bárimiz bir joldan qaytamız. Eger, qarań, men sabaqtan qashpaytın bolsam, sen mennen kesh kelseń, значит, oynap qalǵanıń boladı. Mennen burın barsań awılǵa, значит, sen sabaqtan qashqanıń boladı. Men seniń áke-shesheńe jamanlap, men ne kórindi deymen. He, sonday ma edi, deydi. Jáne bir zat esime tústi. Bunı qızlar esletip edi. Esińizde bar ma? Toqtap tur. Ana, matematikadan, jáne basqa nárseden bir qıyınlaw esap bolsa, bular oynap ketedi. Sóytip, men jazıp kelemen. Sebebi meniń ákem 5-ten basqa ocenkanı ocenka demeytuǵın edi da. Sóytip, kóshirip jazıwǵa ber deydi ǵoy, men принципиально bermeymen. Sóytip, bular ne qıladı, tiye bersin, Tamara Shawdirova degen bir basqalarǵa qaraǵanda jaqınıraq dosım bar edi, sol qolımnan uslap turadı da. Bular meniń sumkamdı ashıp, dápterin alıp, tetradın alıp, kóshirip alatın edik, Ardaq pionerskiyǵa ketip qalǵan gezde. Sonday. Biraq meni aytayın ba, qanday dep mazaqlaytuǵın edi? Aqqulaq dep aytatın edi da bular. Bilmeymen, jaqsı ma, jaman ma? Bir zat aytıp keteyik endi. Bir adamnıń miynetin aytpasaq bolmaydı bul jerde. A klassta, B klassta miynetin bahalaysız dep oylayman. Hámmeniń esinde jetinshi klass bastan muhabbat baslandı ǵo. Klassrukler bilip qoysın endi, házir bile bersin. Sol waqıtta bir bala menen bir qız sóylesse, bala qızǵa xat jazsa, jensovet degen bolatın edi, sol jensovetke túsetin edi. Endi házirgi dáwirde sol jensovettiń rolin atqaratınday adam bolǵanda, qızlarımız jaqsı tárbiyalı bolǵan bolar edi. Birde bir qız buzılmaǵan bolar edi da. Bizler sonday klassrukten qorqpasaq hám, jensovetten qorqatın edik. Hámmemiz bilemiz, bul biziń klasstıń qızı, B klasstıń qızı, Qudaybergenova Gáwhar, ornınan turıp qoysın. Gáwhardan qorqpadıq, jıynalısqa túspedik degen adam bolsa, aytıń qáne, ótirik pe? Jensovetke túskenler, qol kóteriń. Shiyrin, tawıp qaldıń jensovetke túsip. Baxtiyar, men, bizler hám túspedik, Qudayǵa shúkir dep qoysa. Sonday endi ayta bersem, endi báriniń ishi bilip otırıptı. Sonday jensovetlerimiz bar. Buǵan házir medal beriw kerek, Gáwharǵa. Raxmet, Jeńis aǵa. Ájayıp qızıqlı waqıyalardı yadımızǵa túsirip atırmız. Jeńis aǵa, marhamat. Endi men eshten kesh jaqsı degen baǵana tórt kuplet qosıǵımda dúrreni qur dalaǵa aytqan joq edim. Qızlar, sol Bestóbede sizlerdi yadımda ele, «Drujba» oyın bolatın edi. Soda oynap atqanımızda, Sharapat, yadıńda ma? Sharapat, dúrreshi sen bolıp turıp eń. Sonda sen kishkentay shıbıq penen urıp turıp eń, men sol waqıtta barıp jawızlarsha úlken aǵashtı alıp, birinshi bolıp Svetanı urdım, Seytnazarova. Sonıń ushın házir keshirim sorayman, sol waqıtta endi balalıǵım shıǵar. Endi jańa Almashtıń aytqanına meniń hám yadıma túsip ketti. Gáwhar sonday klasskom edi. Sol waqıtta bizler muǵallimniń balası partada qaǵıyda boyınsha otıratın em. Sonda Gáwhardıń bir mısal keltirgeni bar. Mına qara, hámmeń usınday Jeńistay bolıp otırıń dep, ne? Sol waqıtta muǵallim de, men mısal sóytip, ómirimde birinshi márte bir shalbar kiyip kele qoyıp em, bir shiymaqpal shalbar, tap-tar. Onı ortaǵa salsa, men Jeńis, men shalbar kiyedi, qızlardıń, ne deydi, kolgotkasınday qılıp dep, onda jıynalısqa saldı bir. Házir ol balalıq, rasında da, sol waqıtta bir-birimizdi tárbiyalaydı ekenbiz. Sonıń ushın raxmet, ásirese mına ustazlarımızǵa raxmet. Raxmet, salamat bolıń, ájayıp waqıyalar. Endi keliń, apa, marhamat, siz klasstıń balaları. Sonday ma? Keyin, awqattan keyin aytamız ǵoy, ya? Aytıwıńız kerek edi da, negizi. Qáne, qáne. Assalawma áleykum, klasslaslar. Bir sizlerdiń bir esińizge salıp qoyayın. Ayıpbergen Musaevtıń direktorı Nurshıp bolǵanda, onıń bir ayaǵı aǵashtan bolǵanda, sonıń tepkisin jegen jigitler bar da, mına jerde. Tepkisin jegen jigitler bar. Ol Nurshıp degen direktor uslap alıp, aldına eńkeytip qoyıp tebetin edi da ol. Bir ayaǵı aǵash. Tap jańa tepken tepkisi точно strelka ortaǵa túsedi da. Waq dep qalasań da. Sonı erte direktor kórgen jańaǵı bala kóriwden qashadı ǵo. Kóbin kórmey qashıp ketedi. Endi sabaqtan kóp qashamız. Bul jerde jańaǵı kinoteatr degen kinoteatrımız bar edi, letniy kinoteatr. Sonıń artında júremiz ǵoy endi, qashıp sabaqtan. Direktor kelse, zuw ete qalamız da, joq bolıp ketedi. Sonday qızıqlar boldı. Keyin mına sbor degenler boldı bizlerde mınanday. Mına klasspa-klass jarısatın sborlar boldı. Sonda mına qızlarımız «Mektebim, mektebim» degen qosıqtı ayttı. Sonday qızıqlar boldı da. Awa. Ya. Jańaǵı mına Almash hám jańa aytıp atırıptı ǵoy, jańa úylengen, úylengen dep atır. Almashtıń úylengenine men Ural motocikl menen 12 balanı apardım ǵoy. Ural motocikl menen apardım. Aparıp hám alıp qayttım Nókis rayonǵa. Almash bileseń be sonı? Bilmeydi ǵoy. Almash ishte otırıp edi ǵoy, waqıtları. Raxmet, qol shapatlawlar bolsın. Ájayıp qızıqlı waqıyalardı yadımızǵa alıp atırmız. Al, usınday qızıqlı waqıyalardı jáne de yadımızǵa túsirip otıramız. Quda qálese, usı keyingi stolǵa otırǵan waqıtta jáne sol qızıqlı waqıyalardı klasstı eslep, aytıp, eslep otıra beremiz. Jaǵımlı ishtey, birinshi taǵam tartıldı. Marhamat. Qonıs aǵamızdıń jubayı Gúlnaz, mine, shıraylı tort penen kirip keldi. Qol shapatlawlar bolsın. Marhamat. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi. Qonıs aǵamızdıń ómirlik joldası Gúlnaz apamız shıraylı 40 jıllıq degen tort penen keldi. Házir sol torttı biratala bir kesemiz, yaqshı ma? Eki tort bar da, keyinlew biratala bir kesemiz. Jaǵımlı ishtey. meniń sińlim, Ótegenov Farxattıń kelinshegi Biybigúl. Arman qaraydı, awa. Raxmet. Ózi bizde bir Tórenov Baxıtbay degen jigit bar. Pálektiń astında jasırınıp, jasırınıp, keshe 40 jıl bergenimizge raxmet, sol gezde kim ekenin, ne ekenin kórsetip, sol jigittiń kelinshegi. Tak, atı Genjegúl. Men endi sóytip aytayın dep atır edim ǵoy. Genjegúl. Bul qız tanıp aldıńız ǵoy, ya, qızlar, qurdaslarıńızdı. Ha. Xop. Gúlnaz. Bul záberdes qurdasımız. Hám qonısbay bolıp keldi, hám qurdas bolıp keldi. Gúlnaz, одновременно Qonısbay Allamuratov. Ilya, bermange, biziń qońsı. Oy, bunı tanıstırmasa, men awılǵa kiriwim hám qıyın bolatuǵın shıǵar. Ózi biziń tártipsiz balalardıń biri Ábdiramanov Íqlas, sonıń kelinshegi. Haslında Íqlastı kóshege dúziw kirgizip, dúziw shıǵarıp júrgen hám usı nashar. Raxmet, Ilya, saǵan. Ja, Íqlastıń qasında jasap atırǵanıńa deydi. Tak, bizlerde ózi Kemalov Sharapaddin degen bir jigit bar. Ana Watanǵa internacionallıq xızmetin kórsetip qaytqan aramızda birden-bir wákil. Qayda ózi? Sonıń kelinshegi Shiyrin. Ózi pálektiń astına jasırıp saqlap qoyıp edi. 40 jıl bolǵanına raxmet, sonıń húrmeti menen kelip otırıptı. Raxmet saǵan, Shiyrin. Xop. Baǵana bir mazaqlap edim. Bala-shaǵań kim bolıp isleydi dedi da muǵallimlerimiz. Medik dedi. Sóytip men házillesip edim. Bala-shaǵań medik bolsa, sen pedikseń ba dep, pedagog degennen-aw, basqa gápten emes. Biz ózim de sóytip, ana medinstitut, pedinstitut degennen sóytip qısqartıp edik. Ábezmuratov Jeńisbaydıń juptı halalı Zulfiya. Atıńdı durıs yadlap qaldım ba? Áne, endi onı bermeseń bolmaydı. Tak, sen o yaǵın kórsetpe, sen bu yaǵın kórset, júrek. Hám raxmet, Zulfiya. Búgin shıraylı qılıp alıp kepseń o jigitti aldımızǵa. Hám Ibrayımov Quwanıshtıń juptı halalı Gúlchehra. Raxmet. Bul bizlerdiń aramızda úlken stajǵa iye, udayına aralasıp turadı. Bazı bir tanımaytuǵın qızlar bolsa, sonıń ushın tanıstırıp atırıppan. Tak, endi kim qaldı? Haw, oybay, sen mına jaqtan ana jaqqa shıǵıp ketkenińnen keyin kóre almay atırıppan da. Shiyrin, eki Shiyrin bolmay, biri, taǵı birewi bar edi ǵo deymen, bir Shiyrin bar edi ǵo taǵı. Qayaqta, kim qáne? Ya, qayerde ózi Murat? Úbbiniyazov Muratbaydıń kelinshegi taǵı Shiyringúl. Úlken stajǵa iye, usı adamdı adam qılıp júrgen insan. Raxmet saǵan. Tak, endi bul jerde qızlardıń kúyewleri joq, alıp kelip, o tanıstıratuǵın qurdaslar, durıs pa? Qalǵanlarıńız usı waqıtqa shekem tanıspasańız, bir-eki ryumka iship alıp, qaytadan tanısarsız dep oylayman. Tak, ishetuǵınlar bir ryumka quysa. Húrmetli oficiantlar, ana jerde biziń muǵallimlerge bir ne quyıp jiberseńiz. Sóytip turıp, dasturxannıń basında otırıp, men olarǵa bir tost bersem dep edim. Baǵana ana jerde ushırasıw tilekleri edi. Endi taǵam menen baylanıslı bir tost aytıp jiberseńiz. Tilek aytıwǵa boladı ǵoy, ya? Hajı baba, boldı. Onda bir jaǵınan klassruklıq statusı bálent bolǵanı ushın, ekinshi jaǵınan hajı apamız bolǵanı ushın sizge arız. Húrmetli keshe qatnasıwshıları, minekey, bayramıńız sonday qızıqlı, mazmunlı ótip atırıptı. Mine, mektepte sonsha bolǵan waqıyalardı eske túsirip atırsızlar. Dayım usı otırıspaqlarıńız izi dawam ete bersin. Bárińizdiń hám basıńız aman bolsın. Bala-shaǵalarıńız aman bolsın. Baǵana da aytıp atırmız, mına aqlıq kórgenler shawlıq kórsin. Hámme sol aqlıq penen shawlıqtıń qızıqların kóre bergeysizler. Usınday júzlerińizden kúlki ketpesin. Hámme waqıt tek jaqsı kúnlerge qatnasa berińler. Bizlerdi sıylap shaqırǵanlarıńızǵa raxmet. Quday sıylasın. Bizlerdi sıylasańız, Quday sizlerdi sıylasın. Bárińiz hám hajı ata, hajı ana bolıwǵa jetkere bersin. Eń úlken tilegim sol. Mine, búgin eń jaqsı kúni, iyis kúni, erteń hayt kúnige duwra kep atırıptı da. Demek, bul hám sizlerdiń jaqsılıǵıńız dep oylayman. Qudayım, ne tilegen tileklerińiz bolsa, Alladan ne tilegen tileklerińiz bolsa, sonıń bári orınlana bergey. Qudayım, mına balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń qızıqların kóre bergeysiz. Mına shólkemlestirip atırǵan oqıwshılarǵa, bárińizge de raxmet aytaman shın kewlimnen. Mine, bizler de bir-birimizdi kórip, muǵallimler menen bizlerge de bir ushırasıw bolıp atırıptı bul. Usınday ushırasıwlarıńız kóbeye bersin, mine, más bolıp otırıp, jaqsı qılıp tarqasın. Raxmet. Tileklerińiz qabıl bolsın. Shınıgúl apa, men sizdi kórsem, qaraqalpaq tilinde qáte jazǵan, jazbaǵan jerlerimdi kóremen da. D háripin sala almay, ómirimde birinshi klassta bir mártebe 3 alǵan ekenmen da. Tiye bersin, onı úyretken, biraq Babanova Nigar apamız qaytıs bolıp ketti. Solardıń iziniń dawamshısı sıpatında sizlerdi kóremiz. Sizden bir tilek. Raxmet, Ardaq. Mine, qızlar, balalar, minekey, hámme jıynalıp otır ekenbiz. Endi balalıq dáwir degen ulıwma basqasha boladı ǵoy. Jańa aytıp atırsızlar, baslarıńızdan ótkenleri, mine, solardıń neleriniń, háreketlerińizdiń bári kóz aldılarımızda. Balalardı, qızlardı kórip otırıp, bayaǵı balalıq dáwirlerińiz yadıma túsip atırıptı. Shıǵarma jazǵan waǵıńızdaǵı qáteler, háriplerdiń qalıp qoyıwı, qosıq yadlawlar. Bir oqıwshım aytadı ǵoy, muǵallim deydi, bárha qosıq yadlata beredińiz, jurnalist boldım dep. Ana, Japarbergenova. Mine, sol aytqanday, men kóbinese qosıq yadlatatın edim, shıǵarma tekseretin edik basa-bas. Sonda birewlerine baqırdıq, birewlerin maqtadıq. Mine, sol aytqanday, mine, hámmeńiz úlken azamat boldıńız, úlken qız boldıńız, jigit boldıńız. Mına, Arzayımnıń aytqanınday, ullarıńızdıń, qızlarıńızdıń ráhátin kóriń. Mına, shólkemlestirip otırǵan balalarımızǵa mıń da bir raxmet, Jeńis. Minekey, izlep júrippen dep ediń, tawıp aldıń meni. Oǵan hám raxmet, Jeńis bolmaǵanda qap qoyadı ekenmen dep. Mine, sol aytqanday, mına bayramlarıńız bayramlarǵa ulasa bersin, 40 jıl degen hám az jıl emes. Qansha waqıt ol. Meniń jaslıq waqtım sizler menen birge ótti. Mine, házir sizler menen birge qaytadan jasarıp atırman. Minekey, bayramlarıńız jáne bir mártebe bayramlarǵa ulasa bersin. Raxmet. Siz baǵana qosıq yadlata beretin edim degendi eslep turıp, muǵallimshiligim, meniń muǵallimshiligim tutıp atırıptı. Sonda ózińiz ózgelerge yadlata bergende ózińiz bir qosıq aytıp bermeysiz ba degen. Ya, ol múmkin emes ǵoy, sonsha qosıqtı yadlatıp bolıp. Men ózim qosıq yadlaǵandı jaman kóretin edim de, biraq oqıwshılarǵa yadlatatın edim. A men qosıq ayta almayman. Yaq, taqmaq ta. Oy-boy. A endi 70-ke shıqqan adam Yaǵo, yaǵo deydi. Asiya apa, siz ana ne qılıp bir qabaǵıńızdı úyip qarap jiberiń, sonda mınalardıń bári tınısh turadı da, siziń tileklerińizdi esitedi. Júdá bárekella, júdá jaqsı kewilli otırmız. Raxmet. Hámmeńiz bir-birińizdi kórip quwanıp atırsızlar. Men oylayman, eń jaqsı dos, bul eń kirttay waqtındaǵı, jańa biyǵubar balalıq waqtındaǵı, mektep waqtındaǵı doslıq úlken doslıq boladı. Bul waqıttaǵı kórgen ata-anańız, bir waqıttaǵı kórgen bir-birewdi tanıw, seniń keyingi doslarıń seniń ata-anań kórgen joq. Seniń náhán bolıp turǵan waqtıńdı kórdi. Balalıq waqtındaǵı kórgeniń, ol júdá bir, júdá bir baxıtlı waqıt ta. Meniń kóbisi qońsılarım boldı. Birge baramız, birge kelemiz, birge sóylesip júremiz. Keyninen solay qaytamız. Ol endi bizler jańa bir student bolıp, sodan kelgen waqtımız ǵoy. 83-jılı pitkerdim, 78-jılı ózim Musaev mektebinde oqıdım. 83-jılı 5 jıl oqıp keldim usı jerge. 85-jılı birinshi balamdı bosandım da, keyninen 86-jılı sizlerge keldim qaytadan. Sol waqıttaǵı sizlerdiń meniń birinshi oqıwshılarım 67-jıl bolatın bolsa, sizler ekinshi, úshinshi pokolenieler bolasız da. Endi Qudayǵa shúkir, raxmet hámmeńizge. Sonday bir sıylaslıqtıń, húrmettiń, izzettiń, quwanıshtıń, jaqsılıqtıń belgisi. Bizlerdiń sol waqıtta bizler qanday tárbiya alǵan bolsaq, sol tárbiyanı Klara Bekimbetovalardan, Ábdijappar aǵa Nurıshevtan, Liza apalardan, hámmesin, hámmesin, mınardıń Ardaqtıń ájapası menen, Gúlnara menen birge oqıdıq, Baxtiyardıń ájapası Úmit penen birge oqıdıq. Men sizlerdiń hár qaysıńızǵa qaraǵan waqtımda sizlerden úlkenlerdiń atın aytatuǵın edim. Olar hesh qaysısı úndemeytuǵın edi. Yaq, men ol emespen demeydi. Men Gúlbahar demey-aq, Gúlbahardıń ornına Tamara dey beremen, ol úndemeydi. Sebebi biledi, men hámmesin tanıytınımdı biledi. Gáwharlar sirá ol hesh waqıtta betińe kelgen emes. Almashlardıń ol jaslıq waqtım muhabbatı dep atırıptı. Men kózimniń astınan qarap qoyǵanım bolsa, men aytqan emespen hesh waqıtta. Men biraq kóremen, sezemen, bilemen hámmesin. Sebebi bular bala. Endi shúkir sizlerge, raxmet kóp-kóp. Baxıtlı bolıńlar, ónip ósińler. Dayım sol ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń rahatın kórińler. Men kórip turıppan, meniń balalarıma eń jaqsı, eń dúnyadaǵı baxıtlı, eń bir ataqlı, jaqsı tárbiya kórgen qızlarǵa úylengen meniń balalarım. Júzlerinen kórinip turıptı. Qızlarım sonday jaqsı, hadal, miyrimli, dana, azamat jigitlerge turmısqa shıqqan. Sebebi bulardıń hámmesiniń kózi janıp turıptı, hesh qaysısı muńayıp otırǵan joq. Endi erteń qatnaspay qalǵan ul-qızlar sizlerden qarasın da, ne ushın qatnaspay qaldıq, nege kelmedik, nege mına keshede bolmadıq degen tásirrat qalsın, Jeńis. Sebebi sizler baxıtlısızlar, sizler eń dúnyadaǵı jaqsı azamatsızlar. Qudayǵa shúkir, mine, Iqlastıń ájapası aytıp atırman, Baxtiyardıń ájapası, hámmemiz, hámmemiz, mine, Ardaqtıń ájapası, hámmemiz birge júrdik. Bizler sol adamlardan tárbiya kórdik. Sol kórgen tárbiyamızdı bizler sizlerge beriwge umtıldıq. Qolımızdan kelgenshe. Endi qolımızdan kelmegen jaǵın men ayta almayman. Dayım sol qosılǵanlarıńız benen qosılıp qartayǵaysızlar, baxıtlı bolǵaysızlar, ónip óskeysizler. Búgingi oraza iyisler qabıl bolsın. Ne, erteńgi haytlar qutlı múbárek bolsın. Quwanıp, oynap, dúnyadaǵı eń jaqsı, eń bir kerekli zatlardıń hámmesin alıp, quwanıshlı, jaqsı ómir súriwińizge men tilekles bolıp qalaman. Men sizlerdiń hámmeńizdi jaqsı kóremen. Raxmet, raxmet. Raxmet, sizlerden hám minnetdarmız. Húrmetli ustazlar, jańa maqtaǵan kelinsheklerdiń mına bir-eki predstaviteli kelip turıptı. Mına qızıl kóylek, ana ala kóylek, ana oramal tartqan. Sizlerdi kórip, bir jaqsı pikirlerińizdi, duwalarıńızdı alıp keteyik dep ana stoldan kelip turıptı. Biziń klasstıń jigitleriniń gózzal qızları. Endi sol ǵoy, o tártipsiz balalardı adam qılǵan dep, sonıń ushın olarǵa itibar qarattım ǵoy. Men mına ekinshi bir qánigelikke úyrenbekshimen, tamada degen. Al endi, Ardaq apa, usı jerde turayıq, sonday klasstıń jańaǵı qızları shıǵayıq. Jigitler, keliń, jańa shólkemlestiriwshiler, Jeńis aǵa, Keńes aǵa, keliń ortaǵa, shólkemlestiriwshiler, tort keseyik, tort. Sveta Saitova, berman kel, iltimas. Shiyrin. Berman kel deymen, ortaǵa shıq. Ortaǵa shıq, aytqan gezde shıǵa berse. Sveta Saitova. Sharapaddin Kamalov. Qayaqta ózi? Marhamat. Tolıbay. Iltimas, ortaǵa bir shıqsań. Bizler shólkemlestiriwshiler hár saparı júrippiz ǵo, mına jigitlerdi kópten beri kórmey kettik. Solardıń qolınan bir shiyrin tamaqlar jesek degen. Yaǵnıy torttı kesiwge usı qız-jigitlerdi mirát etip atırman. Raxmet. Marhamat, ortamızda 40 jıllıq yubiley ushırasıw keshesine arnalǵan tortlar. Marhamat, birinshisi, birewi klasstiki, birewi mine, Gúlnaz apamızdiki, Gúlnaz apamızdiki. Qol shapatlawlar, marhamat. Eki tort, qol shapatlawlar. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Al, klasslaslar, úpleymiz hámmemiz. Shólkemlestiriwshiler, bir, eki, úsh. Ay. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay. Al, keseyik, qánekey. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xosh Klass, kesemiz. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlas... Raxmet, salamat bolıń. Al, klaslaslar, marhamat, tortlardan mine dám tatayıq. Ay, bárekella, salamat bolıń, mine, klasstıń qızları. Al, bir... Boldı, boldı, boldı. Al, kimge awız tiygizesiz? Awız tiygiziń, qánekey. Muǵallimlerge ma? Muǵallimlerge awız tiygize qoyıń barıp. Keyin oficiant jigitler, qızlar hár bir stolǵa tarqatadı. Al endi bársheni ortaǵa, biy alańına mirát etemiz. Ortamızda saz-sáwbetler, ózlerińizdiń dáwirińizdegi xit qosıqlarǵa. Ket, qánekey, marhamat. Saz-sáwbetlerimiz. Qosıqlarımız, saz-sáwbetlerimizge marhamat. Bárshe ushırasıw keshesi qatnasıwshılar. Oyın-zawıqlarımız baslandı. Hop! Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother. Seni qalay kórmeymen? Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Jańbır, jańbır, bir máńgi turmaydı. Sol túri móldir sál esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Ot bolıp kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Endi ustazlardan pátiya alıp qalayıq dep atırıptı, sebebi olar ruxsat sorap atqan eken, ustazlar. Marhamat, keliń, ustazlardan pátiya alamız. Onnan soń dawam etemiz qosıǵımızdı. Pátiya, birinshi pátiya berip alsın, odan keyin oynatamız. Birinshi pátiya berip alsın. Ustazlar, keliń, hajı anamızdan pátiya alayıq, qáne. Onnan soń ustazlardı oynatamız ba bir qosıqqa? Yaqshı, birinshi ustazlardan pátiya alayıq. Keliń, muǵallimler. Kóp bersin, bereket bersin, esesin Alla jetkersin. Qudayım mıńdı bersin sizlerge. Mına ótkergen bayramlarıńız, Qudayım, oń bolǵay, izleri dawam etkey. Hámme, áytewir, ulı ósirip atırsız, qızı ósirip atırsız. Tek solardıń qızıqların, jaqsı kúnlerin kóre bergeysizler. Aqlıq-shawlıqlardıń hám toylarında aman-saw bas-qas bolıp júre bergeysizler. Hámmeńizdi hajılıqqa jetkersin. Usı búgin Qurban aytta ne tilegen tileklerińizdiń bári Alla dárgayında qabıl bolsın. Hámmeni, áytewir, waqıt xoshlıqta ushırasıw násip ete bergey. Áwmin. Keliń, ustaz. Kóp bersin, bereketin bersin, esesin Alla jetkersin. Mına búgin bizlerdiń basımızdı qosıp jıynap otqan qızlarǵa, balalarǵa raxmet aytamız mıńda bir. Ne oylasańız, sol oylarıńızǵa jete beriń. Mártebelerińiz bálent bolsın. Bizlerden hám belgili insan bolıp jetiskeysiz, Qudayım. Mına jolımızdı bergey ustazlar, bizlerdiń jolımızdı berip, sizlerdiń usınday shákirtlerińiz húrmet-izzet etip, kútip, mine, qayerde kórse, so quwanısh penen, quwanısh kóz jasları menen kútip, jańa ne qılıp atır. Mine, házir meniń yadıma endi ásten-ásten túsip atır mına qızlar. Meniń eń jaqsı oqıytuǵın qızlarım edi dep jańa házir yadıma tústi. Minekey, endi aradan kóp waqıt ótti ǵo. Minekey, baxıtlı-taxtlı bolıń, Qudayım. Erteńgi hayt bayramı oń bola bersin. Qudayım kóp bersin, bereket bersin, esesin Alla jetkersin. Dasturxanlarıńız tolı bolsın, ırıs-nesiyemiz mol bolsın. Qudayım, etken xızmetlerdiń hámmesi Alladan qaytsın. Mına xalqımız aman bolsın, saw bolsın. Hámmeniń shańaraǵında amanshılıq, jaqsı kún, quwanıshlar bolsın. Dáryamızda suwımız kóp bolsın. Diyqanshılıǵımız mol bolsın. Hámme waqıtta kórisip, usınday jaqsı kúnde, quwanıshta kórisip, elimiz abat bolıp, diyqanshılıǵımız mol bolıp, quwanıshlarımız kóp bolıp, ul-qızlarıńızdıń jaqsı kúnin, quwanıshın kórip, azamatlar saw bolıp, altın baslarıńız hámme waqıtta aman bolıp, kórgen kúnlerińiz usınday quwanıshta, jaqsılıqta ótiwin niyet etip, tilek etip qalaman. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Al, endi ustazlar sizler menen bir oynayıq dep atırıptı ǵo. Bir qosıqqa oynayıq dep atırıptı. Házir, házir, házir. Húrmetli ustazlarım, Arzıgúl apa, Shınıgúl apa, Asiya apa, basqa da, mine, búgin Liza apa shaqırıp edik, kele almay qaldı. Qudayım Alla, mıń jasań, aldımızda aman júriń. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın, mártebelerińiz bálent bolsın. Ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń tek ǵana ıraxatın kóriw nesip etsin. Mine, búgin bizlerge úlken quwanısh baǵıshlap atırsızlar. Bizler, mine, búgin 40 jıllıǵımızdı belgilep atırǵan bolsaq, Quda qálese, endigi 10 jıllıqlarda, 50 jıllıqlarımızdı belgilewge Qudayım aman-esen usınday bolıp, kúlip-oynap, jas júzlerińizde kúlki menen bizlerge aramızǵa kelip, usınday jaqsı tileklerińizdi aytıw nesip etsin. Minekey, búgin sonday jaqsı otırıspaq bolıp atırıptı. Mine, bunıń eń tiykarǵı bizlerge úlken quwanısh baǵıshlap turǵan sizlerdiń júzlerińizdi kóriw bizlerge úlken bir quwanısh, bir úlken isenim, motivaciya bolıp turıptı da. Mine, sonıń ushın hám sizlerge mıńda bir raxmetlerimizdi aytamız. Mine, balalar, qızlar usı otırıspaqtı shólkemlestirip, mine, búgin usınday dárejelerge jetkizip atırǵan shólkemlestiriwshi er azamatlarımızǵa, odan qala berse aktivistka qızlarımızǵa barlıǵına raxmet. Jumıslarında tabıs tileymen. Bala-shaǵasınıń aldında aman bolsın, ornımız joytılmasın. Ornımızda, aramızdan ketken balalar, qızlardıń jatqan jerleri jánnetten bolsın. Barlıq waqtında sol esimizde, bulardı hesh waqıtta umıtpaymız. Mine, búgin eń jaqsı kúnge kelip otırsızlar, eń jaqsı kúnde belgilep otırmız. Mine, hayt bayramı, mine, sonsha tilekler búgin qabıl bolatuǵın kúni, Arafa kúninde. Hám erteń hayt bayramında, mine, sonday jaqsı kúnde ushırasıw endigi jılları da sol nesip ete bersin. Aman bolıń. Onda bir qosıqqa oynap ketemiz da, ya? Bir qosıqqa oynayıq, kettik, qánekey, «Armandaslar» degen qosıqtı aytamız. Bárshe miymanlardı, ustazlardı ortaǵa shaqıramız. Hop, oyın-zawıqlarımız bárshe ustazlar menen birgelikte. Bir awıldıń túlep ushqan jasları edik, bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik. Bárimiz de jazılmaǵan dástan edik, armandaslar, qurdaslar. Bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Arman quwǵan, qıyal quwǵan keziń qayda? Qurbı qızlar móldiregen kóziń qayda? Sol alǵashqı alawlaǵan sezim qayda? Armandaslar, qurdaslar. Bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Báriń, doslar, art tárepqa kettińler me? Álde biyik asıwlardan óttińler me? Álde iygi ármanlarǵa jettińler me? Qaydasıńlar, qurdaslar? Bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Ustazlar, aman bolıń, saw-salamat bolıń, armanlaslar. Al endi, demek, oyın-zawıqlarımız taǵı da dawam etedi. Marhamat. Uqshattıń ba jayrana? Balalar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań wayranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań Qullan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdiń, qaldım hayran-aw, mákrim jannan ayara. Turan eldiń shoq qızı, oqshattıń jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyalım jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, ashıqsan ey, hey yarım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań Qullan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdiń, qaldım hayran-aw, mákrim jannan ayara. Turan eldiń shoq qızı, oqshattıń jayrana. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Janıńa bara, bara beremen. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Sen Tashni guli, qizg'onadi seni mendan guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli, ay, ay, ay. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan guli. Set me free, so you bet, so you lie. What you see is what you get. Listen to people and saw things I do, I do them no more. Things I say, I say them no more. Changes come once in life. Endi mınanday qılayıq ta, húrmetli klaslaslar, usı ózlerińizdiń dáwirińizdegi xit qosıqlarǵa qız-jigit bolıp jarısayıq ta, qánekey, sawǵalar bar. Keliń, siz keliń birinshi. Iqlas aǵa, keliń siz. Quwanısh aǵa, Iqlas aǵa shıqtı, áne, Iqlas aǵa shıqtı. Oy, bárekella. Usı qosıqlarǵa oynaymız. Iqlas aǵa menen Gúlbahar apamız usı qosıqlarǵa танцевальный баттл túsedi. Oynaymız. Oynama, oynaymız sol qosıqlarǵa. Ya, qosıq keyin aytamız az. Ya, endi oyna, sonda da bir oynap beriń. Kettik, oynaymız, qádimgidey. Jiberiń, muzıka. Wa. Wa. Qol shappatlawlar bolsa. On the real brother Louie. Опа. Молодцы. Так, так. Стоп. Gúlbahar apa, siz házir mına sawǵanı alıp otırıp turıń da, qosıq aytıwǵa qaytadan shaqıraman sizdi, qosıq aytıwǵa. Так, jáne bir klasstıń qızı kelsin, Iqlas aǵaǵa qarsı. Jáne bir klasstıń qızı. O, mine, mine, ay, salamat bolıń. Gúlistan apa ma edi atıńız? Almagúl apa. Almagúl apa menen Iqlas aǵa, ya? Iqlas aǵa. Kettik, qánekey, oynay. Way, raxmet, salamat bolıń. Salamat, Iqlas aǵa, raxmet. Almagúl apam sındırıp oynaydı eken. Iqlas aǵa, raxmet, ornıńızǵa. Так, Almagúl apaǵa jáne bir qarsı bir jigit ortaǵa oynawǵa. Kim? Keliń, keliń, Almagúl apamızǵa qarsı bir jigit. Kel, kel. O, o, áne kiyatır, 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 áne. Áne kiyatır, áne. Áne aǵamız kiyatır. Áne aǵamız kiyatır. Oy, bárekella. Atıńız kim? Assalawma áleykum. Yaq, yaq. Boris. Awa, qońsı, ekewi sosed pa? Oy, bárekella. Qońsı eken. Házir bılay, jańa Nurjamal apa, qayaqtasız? Usı jerge bir xabarlasıp, Nurjamal apa, házir men baraman házir. Demek, oynaymız Baxtiyar aǵamız benen Almagúl apamız. Kettik. Ekewimiz. Qádimgi jańa qosıqlarǵa. Way, raxmet. Bir háreket bolǵanı, bir háreket tek. Kórdińiz be? Det, det, boldı, utıp ketti. Молодцы. Так, jáne kim bar? Kim shıǵarayın? Ardaq apa, jiber. Boldı, boldı. Ortaǵa shıqpaǵan qızlar kelsin. Пожалуйста, kel, kel ortaǵa. Ardaq apa, ózińiz birewdi usınıs etiń. Ardaq apa, kimdi usınıs etesiz? Kelsin, kelsin ortaǵa. Ay, bárekella. Yaqshı. Al. Ya. Bul da qońsı ma? Nege bárińiz bir qońsı, bir jerde turasız, bárińiz? Ay, молодец, bir qáwim, meshit qáwimi bir. Atıńız kim siziń? Gúljahan apa, keliń, mına jaqqa shıǵamız. Al, biziń Baxtiyar aǵa jańaǵıday tek bir háreket bolǵan, taq, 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 sonıń menen sındırıp turıptı. Kettik, qánekey, muzıka. Oba. Wah, Baxtiyar aǵa танцор. Yush. Ortaǵa kel, aǵayin, qarap qalma, oynańlar. Bul toy bolsın basqasha, oynap bir sát toylańlar. Ortaǵa kel, aǵayin, ırǵaq biyge boylańlar. Shań shıǵarıp. Stop, stop, boldı, boldı, boldı. Gúresejaq pa, ne qılajaq bular? Há, boldı, boldı, siz otıra berińiz. Sındırıp oynaytın bir adam kerek bolıp tur da. Sındırıp oynaytın. Qurdaslardan ba? Ey, qońsı? Klass, klass, kel, klass. Bári qońsı ma? Bárińiz qońsı turasız ba? Oy, ba. Bárimiz bir awıl. Молодец. Atıńız kim? Sveta. Sveta, al qońsılardı ayap atqan joq al mınaw. Al, kettik. Sveta apamız benen Baxtiyar aǵa sońǵı, kettik. Opa! Yosh! Stop, stop. Naǵız танцор disko bolǵan eken, ya, biziń Baxtiyar aǵa, молодцы. Qol shapatlawlar bolsın. Tak, Sveta apa, sizge raxmet, Alla razı bolsın ortaǵa shıqqanıńız ushın. Bul sizge, biraq qońsıların ayamaǵan, búgingi keshemizdi qızdırǵan Baxtiyar aǵamızǵa qol shapatlawlar. Baxtiyar aǵa, sharshadıńız ba? Bul sizge, mine. Bul sizge. Raxmet. Alla razı bolsın. Мощный oynaydı ekensiz. Al, Nurjamal apa, keliń ortaǵa. Jeńis aǵa, keliń. O, al. Bayaǵı mekteptiń banketinde ekewi vals oynaǵan ǵo. Sonı az bir oynap, kishe, siz túsirmey turıń da, videoǵa túsirip, úyge barıp kórsetejaqsız ba, ne qılajaqsız? Oynadıń ba dep. Ya, bılayınsha jaqsı niyetke bolsa túsire beriń. Biraq úyge barıp urıspasańız, boldı. Úyge barıp urıspaysız ǵoy, ya? Awa, qaysı qosıq qoyamız? Vals qosıq. Al, kettik. Jeńis aǵamız benen Nurjamal apamız. I found a love Yosh. for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass while listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. Qol shappatlawlar bolsın. Ájayıp. Молодцы. Zor, áne. Ekewi tayarlanǵanday bolıp tur, ya, negizi. Ey, gáp joq. Молодцы. Birden usı jerde. Al, Gúlbahar apa, keliń, qayaqtasız? Jańa. Awa. O, áne, súwretke túsirip jiberiń. Fotograf jigitler qayda? Az, az, qaytadan, áne, fotograf jigitler kelsin. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmey. Gúlbahar apa, qayaqtasız? Qosıq aytasız ba bir? Ya? Yaqshı. Onda, demek, azlı-kem sáwbetlesip alamız ba onda? Otırǵan ornımızda sáwbetlesip, tilekler bolsa. Ilya. Húrmetli 1969-jıldıń qızlar hám jigitleri, so búgin sizlerdiń bayramıńız eken, Qudayım so bayramnan bayramǵa jetkizip júre bergey. So ne qıl deymen, hesh waqıtta kózlerińiz jamanlıq kórmesin, oshaq basıńız aman bolsın, kóz tiymesin sizlerge. So barlıq waqıtta ullarıńızdıń jaqsı kúnin kórgeysiz, qızlarıńızdıń qızıqlı kúnin kórgeysiz. So nanıńız qalıń bolsın. Ne qıl deymen, biziń qońsam, so sizlerdiń bolǵanda. So hámmeńizge densawlıq tileymen. С праздником! Qudayım ornıńız tórde bolsın. Hesh waqıtta sharshamań, awırmań, 12 músheńiz saw bolsın. So hámme waqıtta oynap kúlip júre bergeysizler. Bayramlarıńız benen! Gúlnaz, men seniń sezimlerińdi túsinemen, húrmet etemen, biraq búgin aramızda qonıstıń bar ekenin sezineyik, qonıs bardaǵıday yosh penen bir qosıq aytıp berseń, iltimas. Álbette, men seniń ele traurda ekenińdi bilemen, biraq búgin qonıs biziń aramızǵa tirilip kelsin, sennen bir qosıq, iltimas. Qosıladı, ana Gúlbahar bar qasıńa. Ayta alsam. Yaqshı, ayta alsam, bir kuplet aytayın. Ya men, yaqshı, men usı jerde turıp-aq aytayın, Gúlbahar keyin. Bilmesem endi. Qatarda júrgenniń bári bir bolmas, adam bolǵan menen bári bir bolmas. Eki júzli biywapadar yar bolmas, qılıǵı, xızmeti, aqlı bolmasa. Eki júzli biywapadar yar bolmas, qılıǵı, xızmeti, aqlı bolmasa. Er jigittiń bir muradı at bolar, at bolmasa, júreginde dárt bolar. Ol jigittiń aǵayini-ay jat bolar, bastan dáwlet tayıp, baxtı bolmasa. Ol jigittiń aǵayini-ay jat bolar, bastan dáwlet tayıp, baxtı bolmasa. Danıshpanlar sóz aytılsa utılmas, ólim sheńgelińnen qashqan qutılmas. Mereke májiliste atıń atalmas, qaltańda qarjıǵa pulıń bolmasa. Mereke májiliste atıń atalmas, qaltańda qarjıǵa pulıń bolmasa. Mıń túrli taǵam tursa aldıńda, as lázeti bolmas duzı. hám jaman ulı-qızıń bolmasa. Raxmet. Raxmet. Gúlnaz apamız, raxmet. Bar bolıń, aldımızda aman bolıń, ómir jasıńız uzaq bolsın. Al. 53-ke jumsap jiber kelindi, bir azıraq otırıp al demińdi. Araq iship tarqatayıq sherińdi, haw, házillesip otırayıq, klasslaslar. Bul dúnyanıń ǵalma-ǵalı pitpeydi-aw, dúnyanıń shegine hesh kim jetpeydi-aw. Qız kúnińde seni hámme shoq deydi-aw, shoqlıǵıńdı kórsetseń-aw, qızlar-ay. 50-de elewli ene bolarsań, 60-ta ardaqlı ata bolarsań. 70-ke kelgende-aw qızday sızılıp, kelinniń qolına qarap qalarsań. Aqlıq kórdim, ay kórdimge dónerseń, jaman ǵarrı, jaman kempir bolarsań. Ne bolsa da jetkergey dep tilerseń, bul kúnleriń patshalıq ǵoy, klasslaslar. Adam qartaysa da, hasla nartaymas, jer tayǵaq bolsa da, hasla nartaymas. Jaslıǵımız endi qaytıp oralmas, al asıqpastan otırayıq, klasslaslar. Raxmet, salamat bolıń. Klasstıń balalarında usınday xosh hawaz jigit bar ma? Kúlimlegen kózde kórdim kúlkińdi, shiyrin sózden bildim minez-qulqıńdı. Oǵan qosıq tuwıp ósken jurtıńdı, men seni saǵınıp esleymen, janım. Oǵan qosıq tuwıp ósken jurtıńdı, men seni saǵınıp esleymen, janım. Raxmet. Iqlas aǵa, aytasız ba, bir kuplet qosıq aytıń siz de. Sol bayaǵı esitip júrgen sheńgelde qonǵan búlbil ǵoy. Siz sheńgelge qonıp júre beriń da. Sheńgelge qonǵan búlbildey shımshıq sarı kári bolmas. Ushqısında qızıl gúldiń, qızıl gúldiń sayrasa da sanı bolmas. Ushqısında qızıl gúldiń, qızıl gúldiń sayrasa da sanı bolmas. Yawır-háy, pári túsim sıyaǵına, sıyqı ketim sıyaǵına. Tiken tırnap ayaǵınan qan aqqanda qanı bolmas. Pári túsim sıyaǵına, sıyqı ketim sıyaǵına. Tiken tırnap ayaǵınan, ayaǵınan qan aqqanda qanı bolmas. Bardıń isi barma menen, joqtıń isi arman menen. Ziynep etip bolǵan menen, bolǵan menen, kewlimniń qumarı tolmas. Ziynep etip bolǵan menen, bolǵan menen, kewlimniń qumarı tolmas. Raxmet, Iqlas aǵamızǵa qol shapatlawlar bolsın. Al, húrmetli 40 jıllıq ushırasıw keshesi miymanlar, álbette, Quda qálese, 50 jıllıǵıńızdı da házirden baslap oylastırıp qoya bereyik. Sol kúnlerge tórt kózimiz túgel, qatarımız azaymay jete bergeymiz, bizler xızmetińizde bolǵaymız. Merlin restoranınıń xızmetinen, kamera, operator jigitler, mobilograflar, biz baslawshılardıń xızmetinen razı bolǵaysızlar. Quda qálese, 50, 60 jıl, 70, qullası, barlıǵıńız sol aqlıqlarıńızdı, shawlıqlarıńızdı ertip kelip ushırasıwlarǵa, sonday kúnlerge jete bergeysiz bárińiz. Marhamat, oyın-sawıqlarımız dawam etedi. Ájayıp saz-sáwbetlerimiz usı jerde, mine, shólkemlestiriwshi jigitler, qızlardıń atınan boladı. Bir oynayıq endi ortada, ya? Salamat bolıńlar. Kózlerime baq, jandı otqa jaq, shaydaman ózińe, sulıwım kózińe. Sen gózzalım sen, júregimde sen, basqanı tańlama, gúlim sen bir dana. Kózlerime baq, jandı otqa jaq, shaydaman ózińe, sulıwım kózińe. Sen gózzalım sen, júregimde sen, basqanı tańlama, gúlim sen bir dana. Qarap, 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 qarasın bir shashıńa, men shaydaman gúlim, seniń hár qarasıńa. Oyna, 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 gózzalım sen ortada, ey sulıw mennen jamanıńdı jasırma. Qarap, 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 qarasın bir shashıńa, men shaydaman gúlim, seniń hár qarasıńa. Oyna, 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 gózzalım sen ortada, ey sulıw mennen jamanıńdı jasırma. Qarap, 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 qarasın bir shashıńa, men shaydaman gúlim, seniń hár qarasıńa. Oyna, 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 gózzalım sen ortada, ey sulıw mennen jamanıńdı jasırma. Sorawlar boyınsha marhum Qońsı aǵań atınan. Marhum Qońsı aǵań atınan. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kepelikler gúldi boylap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkende kóshe boylap, samal tosıp, shashım oynap, shashlarımdı shań qıladı. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalı. bul basqa. Moda berip keleseń shashqa. Búgin toyda hámme oynasın. 80-90 qaramay jasqa. Ay, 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 Gúlnaram, Gúlnaram, bul basqa. Moda berip keleseń shashqa. Búgin toyda hámme oynasın. 80-90 qaramay jasqa. Sen maǵan awılıma kel dediń, kel dediń. Nomeriń sorasam da bermediń, bermediń. Júr dedim qalaǵa, sen kónbediń, kónbediń. Ne qılıp bereyin basqa? Hey, sen maǵan awılıma kel dediń, kel dediń. Nomeriń sorasam da bermediń, bermediń. Júr dedim qalaǵa, sen kónbediń, kónbediń. Ne qılıp bereyin basqa? Muhabbat qayda, janım? Bolayın seniń janıń. Jep qoyaman seni. Shokolad qayda, janım? Ay, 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 muhabbat qayda, janım? Bolayın seniń janıń. Jep qoyaman seni. Shokolad qayda, janım? Sen maǵan awılıma kel dediń, kel dediń. Nomeriń sorasam da bermediń, bermediń. Júr dedim qalaǵa, sen kónbediń, kónbediń. Ne qılıp bereyin basqa? Hey, sen maǵan awılıma kel dediń, kel dediń. Nomeriń sorasam da bermediń, bermediń. Júr dedim qalaǵa, sen kónbediń, kónbediń. Ne qılıp bereyin basqa? Sorawlar boyınsha marhum Qońsı aǵań atınan. Marhum Qońsı aǵań atınan. Juldızlar.uz. Júzlerińniń halına, láblerińniń palına, isene ber bárine, kózim qızadı. Júzlerińniń halına, láblerińniń palına, isene ber bárine, kózim qızadı. Bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Ey, bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Kewlimdi buzadı. Shashlarıńdı qırq órip, nazlar etip kúydirip, júrislerińdi kórip, kózim qızadı. Shashlarıńdı qırq órip, nazlar etip kúydirip, júrislerińdi kórip, kózim qızadı. Bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Ey, bunsha boyana berme, kózim qızadı. Kóp átir sewe berme, kewlim buzadı. Kewlimdi buzadı. Hawız boyında ózim, kele ber, qara kózim. Hawız boyında ózim, Vatanim guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Vatanim guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Ko'ngillarini qilib xush, davraga tush, davraga tush. Ko'ngillarini qilib xush, davraga tush, davraga tush. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya baqsın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya baqsın. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay, júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Something strange is coming over me. me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. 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 Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good examples. Stop telling people how to run their business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Everybody's getting tired of you. Sometimes you have to look and listen. You can even learn from me. Little knowledge is dangerous. It's my life. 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 Set me free, so you bet, so you lie. What you see is what you get. Listen to people and saw things I do, I do them no more. Things I say, I say them no more.